Тбилиси ингуши культурий центрага ихснас Азаимовс Худомаздаевс цӀерагӀа цӀармамад гонлубити делегация Ингушетии да. Гъуниззебис парглебши стӀумреб мадзойли Тбилисис гӀиршеса нишнеун бебида ахлад сахилде були Ингушетис кучамойна хуес. ამ ცენტრისთვის მოსამზადებელი სამუშაოები, როგორც ინგუშეთში, ასევე საქართველოში მრავალი წლის განმავლობაში მიმდინარეობდა. ეს არის საზოგადოებრივ კულტურული და სამეცნიერო-კვლევითი ორგანიზაცია, რომლის მისია იქნება ინგუშური პრობლემატიკის ინტერნაციონალიზაცია და პოპულარიზაცია ქართულ კულტურულ და სამეცნიერო წრეებში. დღეს დიდი დღეა საქართველოში. ვთვლი, რომ ეს არის საერთო კავკასიური, ანუ რეგიონული მოვლენა, როდესაც საქართველო და ინგუშეთი აგრძელებენ ტრადიციული თანაცხოვრების გზას, როდესაც მოძმე ერები თბილისში ხსნიან ინგუშური კულტურის ცენტრს საზოგადოებრივ საწყისებზე.